bebathanda abahlobo bakhe, bebathembile abahlobo bakhe, kodwa namhlanje abahlobo bakhe basemva kwakhe lushaba lwakhe. Bebathanda abahlobo bakhe, bebathembile abahlobo bakhe, kodwa namhlanje abahlobo bakhe basemva kwakhe lushaba lwakhe. Mamela nasi story somntana bethanda ichomi, isikole besoyile kodwa bebathanda chomi, besamabanga phansi benechomi yakhe yeqobo, esikhathi seprimary bengafuni namnye umhlobo, ethanda yena kuphela bonakala kazenzisi, kangafuni ulimamele lithi chomi umkhohlisi, ngesikhathi ethetha lonto umamakhe bengamxokisi, uthexo uthemba ichomi ubhajetele nebhokisi, ezihamba kunye sando sithengelana amalobhisi, apho bahleli khona zonke isichazolo senzile, engekho nami nokuhlukanisa bobabini, basenzile isithembiso behlelele bobabini, yonke into abayenzayo bazoyenza bobabini, bafike kwele shumi banga bese bobabini, bakhetha iklasi eyi-1 edeskeni babobabini, uthe ephela unyaka sele bengekho babini. Bebathanda abahlobo bakhe, bebathembile abahlobo bakhe, kodwa namhlanje abahlobo bakhe basemva kwakhe lushaba lwakhe. Bebathanda abahlobo bakhe, bebathembile abahlobo bakhe, kodwa namhlanje abahlobo bakhe basemva kwakhe lushaba lwakhe. Sebehamba bebane ngokwenyukile nanini, uqaphele sekade kuba uskima amabhandindi, wathinga mina zanithile besihambela kunye, chomi zakhe zekliniki londo kazithethe kuye, zabuya sekusebusuku then babuyele eklabhini, zathenga utywala neziyobisi kwamnandi ebhadini, ejabule kakhulu eqala ungene ebumnandini, isithembiso sahleli so akazuthi hayini, lixesha logoduka ngokulumina umntu wakhe, uxaki uzothini ngoba akanayo wakhe, akukho kwenza njani makajonge ikhaya lakhe, indlela egodukayo ubona amadoda amahlanu, bamreyipile bebonke bamxuthela nefoni yakhe, kanti la majita thunyelwe ziitshomi zakhe, bambulala ngemezi then bafihla umzimba wakhe, iitshomi zakhe asekho kuphelile ngobomi bakhe. Bebathanda abahlobo bakhe, bebathembile abahlobo bakhe, kodwa namhlanje abahlobo bakhe basemva kwakhe lushaba lwakhe.